Belum. Sudah lunas. Berapa? Jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya dulu ya.